Ziouv, tov meih nzaaux yie nyei zingh daaih. Yietc zungv jienv baaux. Jiex daaih diuh mbuo aengx baaux sung yiem 215 oc. Gorngv baamh mienh dauh dauh oix zuqc goiv hnyouv. Goiv hnyouv nzuonx daaih sipv Ziouv Yesu oc. Mbuo duqv Tin-Hungh njoux liuz mbuo, mbuo yietc zungv aengx nduov goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh ceng ninh oc. jiex mingh mbuo aengx baaux 344. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hlo haic, dorngc zeix lungh wuov, zeix ndau wuov dauh Ziouv oc. Meih mbuo caux jienv baaux nyei fai aac? Caux nyei. Mv haiz oc. Maiv haiz mbuo aengx baaux daaih mbuo deix oc. Doix-dangc maengc yiem Ziouv ceix bun. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh ceix bun nor, mbuo mv haih doix-dangc maengc. Doix-dangc maengc yiem Ziouv ceix bun. Maiv bun Ziouv gunv ziangh maengc, gengh maiv doix-dangc. nyei hnyouv laengz zingh mbuo nyei. Daux gaux oc. Ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, dorh yie mbuo, hnamv yie mbuo, dorh muonz yie mbuo duqv zoux jienv yie mbuo dauh dauh hmuangx doic baengh orn nyei. Taux ih ndorm yie mbuo duqv nzuonx taux leiz-baaix dorngh, daaih yie mbuo oix zungv longc yie mbuo nyei hnyouv ceng taaih meih, yie mbuo nyei yietc liuz Ziouv, ziangh yie mbuo dauh Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, meih longc yie mbuo, yie mbuo maiv nyungc daaih duqv gaux laengz zingh. Dorh yie mbuo hnangv norm ziangh hoc, dorh yie mbuo nyei deix sin jiex daaih gong horpc ceng meih. Zaangc Diex, meih guangc yie mbuo nyei zuiz, meih yaac muangx daaih haiz yie mbuo nyei ceng meih nyei waac. Laengz zingh Zaangc Diex oc. Meih yietc ceix fuqv bun yie mbuo ndorm muonz, dongh yie mbuo maaiz nyanc maaiz hopv nyei naaiv deix yietc zungv zinh nyaanh, yaac bun yie mbuo maiv la'kuqv liouh jienv deix. Taux ih ndorm yie mbuo oix dongh a'hneiv nyei, dongh yie mbuo oix gapv jienv, dongh yie mbuo meih ceix fuqv bun yie mbuo nyei zinh nyaanh gapv jienv yiem jiu-baang zoux nyei gong, bangc bun yie mbuo yaac haih longc duqv horpc longc duqv nqoi. Daaih meih aengx ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh. Laengz zingh oc. Zaangc Diex, ceng meih dengv Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Mbuo baaux taux naaiv nyei zuqc yie tov fongc horc, yie mbuo mv longc wuov, yie borqc longc taux naaiv. Yie tov fongc horc, yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun njien-youh baengh orn, dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc, nyungc-nyungc longc yie bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc, sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc, taux Ziouv a'hneiv fongc horc, muangx Ziouv nyei waac. Longc hoic goiv hnyouv gaengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun. Zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc, nyungc-nyungc longc yie bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc, sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc, taux Ziouv a'hneiv fongc horc, muangx Ziouv nyei waac.